Айык ауыл бәйгеһендә әүҙем ҡатнашып килгән Сәлих ауылы халҡы һәр эште берҙәм башҡарып килә. Бәләкәй ауыл булыуға ҡарамаҫтан, урындағы халыҡ борон-борондан мал-тыуар, ҡош-ҡорт аҫрап, төҙөк, ҙур йорттар һалып гөрләшеп йәшәй. Һуңғы арала Сәлих ауылына йыш барырға тура килә. Әүәлдәгесә, улар беҙҙең ижади төркөмдө көләс йөҙ менән ҡаршы алалар. Ауылдың йөҙө ҡашына үрелгән, киләсәгенә өмөт биргән, өлгөлө йорттар һалып сыҡҡан, донъя тотҡаһын ныҡ тотҡан бер нисә ғаиләлә ҡунаҡта булдыҡ. Тәүге туҡталышыбыҙ Байғазаҡовтар йортонда. Йорт хужаһы Ринат Рафиҡ улы беҙҙе һарай янында ҡаршы алды. Ауыл ерендә кеше мал менән көн күрәтей, ир уҙаман йылмайып. Әйткәндәй, Байғазаҡовтар күпләп мал аҫрай. Мал ҡарап, ҡош-ҡортлар аҫрап, шайып йәшәйбеҙ инде менән. Йәйен һөтөн сдавайтабыҙ. Бәрәк өҫтөрөп, 15 һөтө картуф сәсәбеҙ. Картуф артыҡ баһа. Мына быйыл Ырымбур облысына барып, килгәнгә һатып ҡайттыҡ. Былай матур булды картуф. 4 һыйырыбыҙ аҫрайбыҙ. Һарыҡлар эстә тора, һарыҡлар аҫрайбыҙ инде, аны тоже булмай. Ҡош-ҡорт йәйен ҡош-ҡорт тотабыҙ, алып аҫрайбыҙ ҡаҙын, йөрәген, тауығын, бройлер сепеләрен шул үҫтереп. Шул тырышсаң ауылда рәхәтләп йәшәйек инде, тырышып. Главное тырышлыҡ кәрәк. Мал тотоу өсөн ҙур һарай, ашарҙарына етерлек бесән, иген фуражын етештереү кәрәк. Шуға ла ярҙамға тимер атың, тракторың булыу зарур. Элек йәш саҡта беҙ андый-мандай булманы бит трактор тигән нәмә. Атайымдар менән ҡулман бесән саптыҡ, ер түктөрөп, һуңға тиклем. Хәҙер менән шуға күрә малды арттырғас, тракторға булдыҡ инде. Трактор мәрәхәт бирелә. Сабаһында ыңғайына көн-йылла иҫелә тырматып, күбәләп, шуға ҡайтып, өйөп ҡуябыҙ инде. Шуныһы булмай. Телишкам да бар, шул телишка алып, алдыҡ инде без. Бесән сапҡысын алдыҡ. Шул тиҙгә тура килә инде. Эшләүе күңелле лә, тиҙ дә, бесәнең әрәм дә булмай, янып та ятмай тигән һымаҡ. Ир егеткә 70 төрлө һөнәр ҙә аҙ дигәндәй, буш ваҡытым сыҡһа, ағас эше менән дә шөғөлләнеп алам, ти хужам. Мына шул ҡыш ваҡытында ваҡыт та күберәк бит инде. Мал араһында, буш ваҡыт араһында шул ағас менән ҡыялып алам. Мына тиҙ гараж эшләп ташлам, шул тырышып. Әҙә шул нитәм дә узурлап әҙерәк тирә-яҡларын узур һалып, шул матурлағым булам инде. Шул бәләкәй саҡтан ҡыҙығандырғайным инде. Шуға күрә мына станок һатып алдым. Мына бик рәхәт, закроен да үҙем алам, снимайтып. Узурларын да нитеп эшләйем үҙем ломтиклар менән. Скамья эшләп ташланым, икәүҙе инде шул бушара ваҡыт араһында. Ҡатын-ҡыҙҙың уңғанлыҡ сиктәре билдәләнмәгән тиҙәр. Иренең терәк таянысы булған Фиягөл Фәтих ҡыҙы йорт эсендә аш-һыу әҙерләй ине. Бергәләп тырышып эшләп тапҡан малдың тәме лә икенсетей Фиягөл Фәтих ҡыҙы. Әйтергә кәрәк, Байғазаҡовтар 28 йыл бергә иңгә-иң терәшеп йәшәй. 4 балаға ғүмер биргәндәр. Айыҡ ауыл бәйгеһенә үҙҙәренең өлөштәрен индерәләр. 93 йылда өйләндек. 28 йыл буйы йәшәйбеҙ. Салих ауылында. Шунда өй алып сыҡтык. 4 балабыҙ бар. Иң ҙур малайыбыҙ бар. Ленар исеме. 2 айдан 28 йәш тула. 12 йылда 11 класс бөткәс, армияға киттем. 13 йылда ҡайтҡас, Ырымбур облысында Гай ҡалаһына эшкә инде шахтала. Шахтала эшләп йөрөй. Орск ҡалаһында колледж бөттө заочно. Средне профессиональное образование бар. Ҙур ҡыҙыбыҙ Гөлназ 10 йылда 4 классты бөткәс исемдә. Мырақтың гимназияна уҡырға инде. 17 йылда 11 класты бөткәс, Уфаға аграр университетына уҡырға инде. Технологка.
Былтыр 21 елда бөттілі. Хәзер магистратуралар оқып бері 1 курста. Уртанчы кызыбыз Юлия 21 елда 9 класста исемдә бөттеле. Хәзер Салават мед колледжында 1 курста оқып йөри. Бұл кызыбыз Айсылу 2 класста оқый, Надаму. Безнең аякларыма сакына проблема, поэтому Надаму оқый. Ошо авылдың, Салих авылының исемдә укытучысы, исемдә эшләй. Гайпьянова Альбина Альбертовна килеп укытып йөри. Без бик шатбыз. Ошо бәләкәй генә безнең Салих авылы шундый матур сарала катнашканга бик шатбыз. Уфага үткәнгә. Шул катнашабыз инде. Нәбә әйтәләр, нәбә кушалар эшләйбез. Шул бик нимә әйтәйек инде. Актив катнашырга кайда килеп сыкмай инде, но тырышабыз инде. Бик шатбыз. Безнең оргкомитет яман яхшы бит. Эшләйләр. Без шуга яман куанабыз. Бәләкәй генә авыл булһалар, бигрәк дружныйлар без. Ну, яшьләр хәзер 40-га китәләр бар. Шуңа күрә авылдагылар бик шәп булыр. Безнең ниләрдә нидә, алга барып, безнең һәм бак, бездән пример алган тема. Шул юлан югалтмагыннар дип уйлыйм яшьләр. Югалтмагыннар. Эшләһәң эш бар инде ул. Ошонда менә без дә эшләмәйбез, яшәйбез. Мал менән, кош-корт асрап, бакта менән, но эш. Яшәйин дигән кеше эш бар инде ул. Кырга килеп эшләр, мал ниннән итәләр, мал асрап. Яшьләр һәр бик калмай шул яшьләр. Менә без менә 90 елларда калган яшьләр шул авылда күбесе шулар бит. Менә 50-га үткәннәр бит шул яшәйбез. Яшьләр бик калмай һәр китәләр. Авылда саф һавала, мал тотып, шул рәхәтләнеп, күңел асып, тырышып яшәгәннәр. Дуслар, Салих авылы өчен тавыш бирегез. Салих авылының Совет урамына юл алабыз. Бында тагы бер уңган гаилә Илнур һәм Лариса Рәхимовтар яшәй. Уларның матур, зур йортын ситтән күреп табырга була. Йорт хуҗаһы курала малга һыу сирәйне. Ат, һыйырдар, кәзә харык, авылга хас тормыш кайнай бында. Башка авыл халкы менән бер рәттә Рәхимовтар авылдарының республика кимәлендәге айык авыл бәйгеһенә сыгылдарын зур куаныс менән кабул итәләр. Лариса, карале, күршеләрдән ишеткәнем куанычлы вакыйга. Безнең авыл айык авылга үткән республиканскийга. Я очень рада. Рәхимовтар танышып кавышкандан һуң сит яктарда йөреп авылга кайтып төпләнәләр. Үзеңдең яктар барыбер тарта тей Илнур Рафикулы. В 2004 году поженились, создали семью. В 2005 году у нас родилась дочка Алина. Потом многие года ездил вахтовым методом, работал на севере, в городе Нижневартовске, в городе Мегионе тоже, в Уфе. Потом потихоньку начал перебираться в свои родные пенаты, Гуарчинский район. Вот. В 2009-2010 году построили дом, и вот в 2011 году сюда заехали. И вот с 2011 года живем здесь вот, в деревне Салихово. В 2010 году у нас сын родился, Рахимов Ильнас. И вот в данный момент занимаемся пчеловодством, животноводством, возим молоко свое. Ну, в Усимово, там у нас молокоприемный пункт, и там же работаю слесарь-электриком. Лариса кала кызы булуга карамастан иреннән калышмай, тиз арала йорт кура эшенә әүдемләшеп китә. Һыйыр һаву, мал карау,
кош-корт бакса эшенә тиз ылыктым ти. Ну, познакомились, как молодежь в деревне знакомится в клубе. Потом начали встречаться, поженились. Потом уехали в Ишимбай. В Ишимбае жили года 2, наверное, где-то. Квартиры снимали. Вот, на север ездил, я в ателье работала. Потом потихоньку переехали в Мраково. В Мраково снимали квартиру, дом снимали. Также в ателье работал в Золотом Руне. Потом что-то решили все-таки сюда вернуться, к земле. И вот здесь все-таки лучше в деревне. Решили так. Вот, растим детей, воспитываем. Старший учится у нас в нефтяном Ишимбайском колледже. Младший в 5 классе учится. Вот, занимаемся хозяйством. Коров держим, барашек держим, лошадь держим, всю скотину, птицу держим. Вы городская? Да, я городская. С города Ишимбай прям? Да, с города Ишимбай. Вот вам тяжело было как-то деревенскую жизнь? Ну, не знаю, я трудолюбивая, как говорится, для меня не так сильно тяжело было. Ну, Ильнур меня поддерживал во всех смыслах. И вот, как говорится, друг другу помогая, все, создали вот это, как говорится, нашу империю маленькую. Да, 3 коровы у нас в данный момент. Еще, наладится, 4-я корова будет. Доим аппаратом. Сначала руками. Ну, тяжеловато было, потом аппарат купили. Аппаратом начали доить. Вот. Пчел года 2, наверное, начали как разводить. Тоже тяжело было. Чего, привыкаем. Затягивает. Вот у меня хадр наследник растет, тоже со мной ходит в сарай. Здесь помогает и навоз выкидывать, и сено, и скотину смотрит. Верхом на лошади ездит, научился. Каждый вечер в данный момент на лыжах ездим с ним. Как-то так учим деревенской жизни. Удача за нами. Все зависит от нас, Да, от наших нашей сил. деревни. Да. Хоть и маленькие деревни, но люди трудолюбивые, стараются. На каждое мероприятие все выходят. Бұның иш гаиләләр булганда авылдың киләсәге бар тиергә була. Әйткәндәй, Сәлих авылында яшәгән һәр гаилә тырышып дөнья көтә. Эштән куркмайбыз, ялдан да калмайбыз диләр улар. Айык авыл бәйгеһендә еңеп сыкһак, авылыбызга бына дигән мәдәният усагы төзетер инек дигән өмет менән яшәй Сәлихтәр.